Flipspotis tagasi, mulla on sininen silm ja... Tere, minä olen Rasmus. Flip 1.8, kohe resille. Paar korda proovis ja foami, aga nüüd läheb resille, kohe. Saab hakkama enne. Saame hakkama, lebo! Esimene on alati kõige hirm saab. Ai, pane üks Siimule enne tere. Johoho! Mis asja? Kohe katsa, üli hea. Nagu Air Willi ütleb, on ju, et third time is the charm. No, mis asja? See oli juba kolmas, ei olnud ju? See oli teine, aga kolmandaga teeme ära. Backwards manis! Ben Estis! Jao, oma street card! Jao! Palju valusam, et patiga on hirmus kukkuda. Aga sellega nagu ei ole nii vaadud. Ei ongi, jah. Aga tead mis või? Tead mis või? Nii, vaata, sa tegid selle ära, enne. Ja nüüd seal mingid poisid paned sinna madratseid, nii et proovime pleeri või? Tuimalt, kohe kvarterist. Ma kardan üle lennata, vaatame. Lähme vaatame. Sa oled teinud või? On ühe korra varem Matile kõik. Ka ei. Tundub hirmus. Ei ole, tundub, et teeme ära. See on vist põhjus. Tai, läheb. Tai, tuleb. Jaa! What? Mis asja? Let's do it! Let's do it! Mida? Olemas! I feel like a new man! Tavai, kuule, saasime teisel vennal ka sendida oma... Aga see ei ole üldse nii raske, kui ma arvasin, lihtsalt lähed ja teed! See ongi, osadel tuleb üli ilusti nagu lepolt. Ja teist on mul nagu, et üks oli see, et ma ei saanud maandumiselt pihta lihtsalt. Tõeliks, et kui palju välja peab tõmbama, kui palju kraadia, kõik see nagu. Kus juures seda ma ütlen ka kohe ära, et sellest maandumine, kui seal on nagu sa näed veel maandumiste värki, siis siin sa ei saa midagi, sa lähed ja sa juba nagu pead nagu mõtlema maandumisele. Loob natuke ilusamalt. Edit. Tai pane ka üks veel ja siis teete ilma. Ja siis ei. See on ekstreemsport, vaat, need on emotsioonid, mis siin möllavad praegu. Mulle meeldab see, et see erinevus lihtsalt nagu enne oli jumal ilusti lahtud või, noh. Vaata, meil on seal jõusaal on siin täpselt nagu selle risti taga, noh. Siin ma ei saa aru, miks spotis on kogu aeg. Siin on siukene vaikus, sa nagu pead oma mõtetele kogu aeg mõtlema. Ja seal mingi tüm läheb, niimoodi mingi vend paneb kükke lihtsalt. Mul oleks ka siukest motivatsiooni siia vaja. Raske on see trikk, maanduda on raske. Väga raske. No sul on Mati tees, sa ei saa maanduda. Joo! On nüüd Mati vaja või? Ma ei tea. Võtta päris. Tavai. Teete suu jahva, kumb läheb enne või? Tavai, suu jahva või? Kumb enne läheb? Kõrra, ma ei ole saanud, ma ei ole saanud isegi Mati tead teha või? Jaa, aga ma ka ei ole ilus. Tegid kaks tükki või? Tavai, 3, 2, 1. Sina ennem siis. Nooli lõib ons. On sellest kasu või? Võib olla. See mis asja? Kurret, Rasmus näitab. Kurret. Tavai, ma teen ise. Send it! Seda ma kartsingi kõige rohkem, et ma tõmban üle, vaata. Aga elus, kõik on kõrres. Aga kuus, aga küünar nukk. Ma olen kaks mõttes. Mis asja? Ta tegi ilma ju. Oli nüüd Matte vaja, see kas ära praegu kõik. Vai Matte ära ja läheb. Mida? Vai, ma teen ära, ma ei. Tavai. Nii lähedal, nii lähedal, nii lähedal. See on roller coaster lihtsalt. Oh shit. Ankel va? Jaa vist. Kiirabi on vaja. No nii, okei, millal järgmine player on siis? Never.